among tahanan, lugnugan ang iyong wagas na pagsinta. Daluyan ang walang hanggang mga papuri't pagsamba. Maghari ka, O Diyos, ngayon at kailanman. Loobin mo ang buhay ko'y maging banal mong tahanan. Luglugan ng iyong wagas na pagsinta. Daluyan ang mga hanggang mga papuri't pagsamba. Maghari ka, O Diyos, ngayon at kailanman. Maghari ka, O Diyos, ngayon at kailanman. Maghari ka, O Diyos, ngayon at kailanman. Pupurihin ka, O Diyos. Pagkat inibig mo ako, ay sa Ikaw ang pag-asa ko, tanging ikaw ang buhay ko, Jesus. Kahit ako'y nangangamba, basta't ikaw ang kasama, panatag na. Ikaw lang ang sasambahin, paligid man ay magdilim, Jesus. Kahit may suliranin man, lagi kang awitan, ikaw lamang. Kahit kailan di ka nagkulang, biyaya mo sa akon laan. Ang pag-ibig mo sa aking walang hanggan. Inibig mo ako noon pa man. O ikaw lamang, Jesus. Ikaw lang ang sasambahin, paligid man ay magdilim, Jesus. Kahit may suliranin man, lagi kang aawitan, ikaw lamang. Kahit kailan di ka nagkulang, biyaya mo sa akin laging laan. Ang pag-ibig mo sa akin walang hanggan. Inibig mo ako. sapat nga lugar. Sa presensya, Panginoon, kami ay payapa. Hallelujah. Patuloy ka naming pupurihin, Panginoon. Patuloy ka naming sasambitin ang iyong pangalan, Jesus. Patuloy ka naming dadakilain, Panginoon. Itataas ka namin. Hallelujah, Lord God. We praise you, Jesus. We glorify your name, God. Yes, praise God. Thank you, Holy Spirit, for your wonderful presence. Thank you, Lord, for giving us chance once again to start a new year with you, Lord. Lord, I declare, Lord Jesus Christ, O Holy Spirit, that this word, Lord God, that you have prepared for us will encourage us, will strengthen us, Lord God, as we go on through this new year, Lord. Let this word, Lord God, nga imo gin-prepare ha amon, be a reminder, Panginoon, ha kada usa nga mga tawo nga mabati ini nga imo word, that you are always been with us. And you never lack. Hindi ka nagkulang. At you are always there for us. Holy Spirit, thank you for being there with us also. We recognize your presence, not just only in this place, but also guiding us through any decisions na meron kami, Panginoon. And this message, Lord, O Holy Spirit, will not matter if you are not here. O Holy Spirit, oh, how good and beautiful you are. Thank you that you are always there despite of our pagkukulang, despite an amon mga bagay nga nahimo. Still, you've been there for us to convict us and to remind us that there's always hope. Salamat, Panginoon. And this night, Lord Jesus Christ, I declare that there will be salvation, there will be breakthrough, and there will be deliverance, Panginoon. And I declare, Lord, also that those who have given up or those who've lost hope in the past year, I declare, Lord, that this year, Lord God, starting with this word, Lord, that they will hear, they will find new hope, new strength, Panginoon, as they go on to this year. I declare, Lord, also healing, Panginoon, for those people who needs healing. Salamat, Panginoon. Thank you, Holy Spirit. In Jesus' name, amen. Amen. Praise God, ano? Sige, let's give time for those people nga gustong umupo. So, encourage you, meron pang mga upuan dito sa harapan. Baka gusto nyong, baka gusto nyong, ano, mauna. Mauna. Oh, dito may mga upuan. So, ano, no? Happy New Year muna. Yeah, Happy New Year. Laka. Parang mga pagod naman ng mga person, mga New Year pa lang. So, a lot happened in year 2025. Amen. Some of us, we've experienced tough and challenging situation or circumstance or moments ha aton kinabuhi. And some of us also encountered new things, right? Example, dito sa SFCA, may mga ikakasal na. Di ba? Last 2025. And also, marami ng babies, oh, di ba? Nadadagdagan na yung SFCA. So, those are new things, no, na nangyari. And also, probably some of us let go of some things last 2025, di ba? Meron ba? Oo, meron daw. So, those are the things nga nangyari, ano, may mga letting go, may mga welcoming, merong mga new things nga nangyari ha aton last year. And maybe the reason is for also, kaya nagle-let go tayo ng mga bagay-bagay kasi for personal growth or to attain peace within ourselves. Di ba? So, but I believe that New Year event or ang New Year reminds us that old or past things, we must say goodbye. Di ba? Kasi, why do we need to say goodbye? Kasi it's from the past na. Di ba? Kung pumunta ka sa kasalukuyan or in the present, makakasama mo pa ba yung past? Or iintindihan mo pa ba yung mga past nga nangyari noong 2025? Kung may balak kang guminhawa ang buhay mo sa 2026, you need to say goodbye on those things. Di ba? That's why New Year. Ibig sabihin, New Year, new things, new beginnings, and new experience. Di ba? Amen. And also, New Year also means that something needs to end and also something needs to start or to begin. Di ba? Kasi hindi naman natin ma-attain ang New Year kung hindi mag-end ang year 2025, di ba? Tama ba? Amen? Oy. And we will not welcome or we will not encounter 2026 if kung hindi mag-end yung 2025, di ba? That's common sense. I believe that in every end, there will always be a new beginning. And only God is the one who can give an end to something and give new beginnings. Amen? Baka akala nyo sa sarili natin na tayo mismo ang nag-e-end ng bagay-bagay. But not knowingly, sometimes God allows things to end for us to go further and not to stay. Di ba, sabi ko pa nung last time, kung nandito ka sa part ng, we are a movement. Those who believe in Jesus Christ meant to move, not to stay. Di ba? So that's why, for our theme for tonight, I welcome you. Yan. Be gone with the old and start renewed. Amen? Tanggalin na natin ang past and let's start renewed. Amen? Baka may mga nagbabalak pa ditong ano, mag-stay ng kung ano mga nangyari ng last year. Wag naman sana. Praise God. Kasi, if we will not welcome new things and we will not let go of those things, parang ganun pa rin ang mangyayari sa life natin. So, before we go on ha aton pinaka-topic, or an aton pinaka-message, let's go on the previous na chapter. So, let's focus on chapter 4, ano? So, on these chapters, before tayo mapunta dito sa, ano, sa chapter 5, there are a lot of things nga nangyari. And we are in Mark, and Mark is a part of the four gospel books, right? So these gospel books, we will focus on the book of Mark. and going to chapter 4. Because in chapter 4, there are three things or pinaka-familiar kamo nga nang, ay, ano, parable na tinutdo hi Lord ito nga time, which is the parable of the sower, the parable of the growing seed, and also the parable of the mustard seed. Those parables are the things na itinuro ni Jesus Christ in the crowd and also with his disciples. Amen? And also, the Lord Jesus Christ, within chapter 4, emphasized the purpose of the parables. And those parables are secret from kingdom of God given to the disciples. Kasi sila lang yung natagan hin chance kung ano ba ang meaning ng mga parables through Jesus Christ. So, same gihapon han mga nababatian niyo nga preaching, mga nababatian niyo nga mga messages na igin-share ha iyo, it is also a secret from the kingdom of God. And that also helps you to be equipped, to be motivated, and to be encouraged, and to be fired up ngada kan Lord. Same with the disciples also. Amen? So we are blessed, ano, we are blessed that the secrets of the kingdom of God is being given to us, to those, ha? To those who are willing to listen. Kasi, kay ano an mga disciples la an nakatagamtam han secrets? Because the rest of the people that followed Jesus Christ, they left Jesus because nagreklamo hira, "This teaching is very hard to understand." Remember, nung sinabi ni Jesus Christ that you need yung flesh ni Lord, kailangan mong kainin. So, bakit ganun daw? Ba't kakainin namin yung flesh mo? So, those terms or those statements na ginlayakan ni Lord has may mga secrets. And those only can be revealed to those who only follow Jesus Christ. Those who are willing. Di ba? That's why, di ba, pag nagjo-journal kayo, damo mga revelation, damo mga understanding nga nakukuha nyo. Kasi God is revealing to you the secrets of the kingdom. Amen? Kasi, also after that, after Jesus, or after ni Jesus Christ, sabihin na, the secret of the kingdom is given to those who are with the disciples, isa pa an sinabi niya, that those parables will stay parables only for those people daw na hindi makakarawat han secret han kingdom. So, in the chapter 4, there is one major event nga nangyari. And that was the calming of the storm, where the disciples with Jesus, ano, cross to the Sea of Galilee, papunta sa other side. And if you're familiar, di ba, sabi pa ni Lord dito, "Oh, of, ano? You of little faith." Ano, familiar kamo niyan? Kasi yung mga disciples, nang naglalakbay sila in the other side, ano nangyari? Nagkaroon ng bagyo. And also, the disciples were in chaotic moment kasi si Jesus Christ nakaturog la, tapos ira nalilisang nira kay malubog na an ira bangka. So that's why na amo to nangyari. So, dida na-realize nira, nakit-an nira an glory ni Lord because Jesus Christ himself ordered the weather to stop, the storm to stop. And na-amaze sila, "Wow, Kasi nakakita sila ng ganong miracle. And also, after niyan, paglabag nila doon sa baba, ang nangyari, na-meet ni Jesus Christ ang possessed man. Possessed by a demon called Legion. And that moment, ano, in that moment, the demon was very, nagkaroon ng anxiety yung demon kasi nakit-an niya hi Jesus Christ nga naabot. And yun nga, if you will read the passage, dito gin-deliver ni Jesus Christ an possessed na man. And familiar kamo ini, kasi ini nga mga spirit nga aada ha man, ningadto ha mga kabaktinan or ha baboy. Ngan ino nga mga baboy nagwala, lumukso hira ha dagat. And namatay yung mga baboy. Di ba? Baboy. So, yun na. So, after niyan, let's go on to our passage. And when Jesus Christ has crossed again in the boat to the other side, a great crowd gathered about him. And he was beside the sea. Then came one of the rulers of the synagogue, named Jairus by name. And seeing him, he fell at his feet and implored him earnestly, saying, "My little daughter is at the point of death. Come and lay your hands on her so that she may be made well and live." And he went with him. And great crowd followed him and thronged about him. And there was a woman who had a discharge of blood for 12 years, and who had suffered much under many physicians, and had spent all that she had, and was no better, but rather grew worse. She had heard the reports about Jesus and came up behind him in the crowd and touched his garment. For she said, "If I touch even his garment, I will be made well." And immediately the flow of blood dried up, and she felt in her body that she was healed of her disease. Saan na? And Jesus, perceiving in himself that the power had gone out from him, immediately turned